Nyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug Live. Ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ kɛ nyɛbaana wɔ, wɔbakane biɛ jɛi, ni wɔkane yɛ mli. Kane lɛ Teshie kpele lɛ ni ajoɔ, kɛ oba Gold Camp lɛ, ŋwanejee ko bɛ. Amɛlaa ni amɛjoɔ kpele lɛ hu ni efeɔ fɛo. Amɛnɔ hu lɛ, amɛcomportɔ amɛhe fine. Kɛjɛ be ni kane bɔi kpashimɔ nɛɛ, atsɛko amɛgbɛi fɔŋ ko yɛ he ko. Daa aloo mimale. No wɔbaakpa nyɛ fai akɛ afi nɛɛ wɔmiifɔ Kwasɛɛbii kɛ kpakpabii fɛɛ akɛ afi nɛɛ nyɛbaa ni wɔye afi lɛ ni esɔ ni eŋɔɔ fe jeŋ fɛɛ nɔ ni ayeɔ lɛ daa. Kɛ obaakɔ masɛi, oduntsɛ diɛŋtsɛ ta shi, mɛni lɛ awoko lɛ dã ee. Kɛjɛ be ni eba kpele lɛ mli awoko lɛ dã. Senior man hu ta shi, wɔbaabi amɛgbɛi nɔ kɛkɛ wɔbite nu lɛ mli bɔ ni wɔnu lɛ yɛ shi ba mi ogbɛi. Migbɛi ji Adams Awo, Kande president. Ofainɛ yoo, ofainɛ yɛ shi ba mi, nuumo bo hu. Dada yoo, no, no. Yoo, yoo, bɛ nyɛmimɛi, Teshie kpaa, ebaashɛ ablotsiri kɛ eshɛ ablotsiri fɛɛ, ŋmɛnɛ mɔ ni yaa ni eshɛ ablotsiri lɛ ji mɔ ni ta enine jurɔ nɔ, Dada Yohane. President lɛ ji mɔ ni tswaa lɛ naji. No shi kome ko Kande bii lɛ, esa ni nyɛgbɔ nyɛdɛŋ eha president lɛ waa. Esa ni agbɔ dɛŋ waa, agbɔ dɛŋ waa. Ayi president lɛ tsu nii. Nuumo yɛ shi ba mi. Maŋbii lɛ daa afi lɛ amɛjieɔ ŋwane. Ni wɔnu lɛ hu ekɛɛ amɛ akɛ jeee ŋwanejee lɛ shi pɛ akɛ nɔ ni bɔ ni. No afi 2025 nɛɛ miitao ni okɛ shɛɛ wiemɔ kuku pɛ awo maŋ mli. Bɔ ni akɛ afi nɛɛ hu lɛ Kande lɛ afi abɔ ni eye. Because ŋwanejee yɛ maŋ tsui mli lolo lolo. No nuumo yɛ odɛŋ nɔ. Yoo, bɛ kɛ nyɛnu wɔgbɛi lɛ, bɛ Kande bii lɛ nɔ nyɛnuɔ, Adams Awo lɛ kɛ ebɛ yawa. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ shi 2025 nɛɛ wɔmiitao toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ. Gidigidi bɛ mli. Kakla kaba mli, tua kaba mli, nyɛmimɛi sɔŋŋ ji wɔ. Kɛ wɔsɔŋŋ wɔkɛ wɔhe nɔ yɛ afi lɛ mli lɛ, gbɔ ni yɔɔ sɛɛ amɛbaaŋmɔ wɔ. Ni kɛ mɛi enyɔ ye nii yɛ ka kome ni eshwie shi lɛ, kooloo moŋ ji mɛi ni yeɔ. Wɔnyɛa wɔna ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ ni wɔkɛjɔɔ kpele afi nɛɛ. Wɔda waa, jeee gbekɛbii ji wɔ, wɔhiɛ efa. No onukpa diɛŋtsɛ daa efe okɔmfo. 42 years mli wɔyɔɔ now, no 2025 nɛɛ nɔ ko fine. Kpaa, kpaa, kpaa. Kpaa, kpaa, gbɛ. Okpokpo. Owa. Oo. Amaramba. Ebɛ bakwɛ. Eyata. Kɔŋkɔŋbi. Otobi. Mister DJ. Okola. Labumi. Wala. Jamba. Abayena. Yoo, bɛ nyɛmimɛi, bɛ nuumo. Holy Ghost fire. Yoo, no bɛ nuumo ejula wɔtoi ŋmɛnɛ ni. Wiemɔ ni nuumo wie positive kɛ solid. Wɔbaamɔ mli nakai ni wɔkɛya wɔhiɛ. Bɔ ni, shi akɛ ni kpele maŋtsɛ ta biɛ nɛɛ, wɔnyɛ wɔbi ni wɔshi lɛ. Bɔ ni, Dada Yohane, anɔkwale kɛ eka, kɛ okɛfɔ jɛi gbi oshi aloo jeee nakai. Ni lɛɛlɛŋ Yehowa Nyɔŋmɔ etsɔ nɔ, ekɛwo Teshie hiɛ nyam waa. Akɛ he fɛɛ he ni abaashɛ, Ga kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ kɛ he fɛɛ he ni obaashɛ nɔ, akɛ Dada Yohane, akɛ Dada Yohane. Ŋmɛnɛ Teshie Plug eba shia mli. Bɔ ni wɔha ni owie pii. Shi akɛ ogbɛi nakai, okaiɔ nakai, ni ofeɔ. Akɛ computer feɔ, no ni Teshie Plug yɛ biɛ nɛɛ. Feemɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ jeee computer ni. Yɛ shi ba mi. Ewala daa. Jamba. Nyɛmimɛi, Teshie Plug lɛ, tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ, ni abaajɛ afi lɛ shishi lɛ, wɔmiiya he fɛɛ he. Mɔ ni ofee ready ni obaatsɛ wɔ, wɔbaaba mli abo. Wɔbaabɔle Teshie fɛɛ, he fɛɛ he ni ashiɔ kpaa yɛ. No ŋmɛnɛ ni wɔba Kande mli, wɔha ni wɔsane gba fa. Ona akɛ, bianɛ, ona akɛ, nɔ ni yɔɔ mli ji, bianɛ, Teshie ni ayɔɔ fɛɛ, kɛ GaDangme fɛɛ, he fɛɛ he ni ashɛɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ Yohane. Yohane, miikpa bo fai ni ogbala nakai nɔ pɔtɛɛ mli aha wɔ akɛ, mɛni he fɛɛ he yɛ Ghana, kɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ Yohane yɛ, mɛni ji secret lɛ yɛ shi ba mi? Secret lɛ ji akɛ, love lɛ jɛ. Ona akɛ Dada Yohane esumɔɔ mɔ fɛɛ mɔ, tamɔ bɔ ni Yehowa Nyɔŋmɔ, ebi Yesu, esumɔɔ je lɛ mli fɛɛ, bɔ kɛ wɔtɛ. Aloo esɛɛ wɔtɛ. No bɛ Dada Yohane eshi tsɔɔ mi akɛ baptizilɔ ni. Bɛ nyɛle akɛ John the Baptist. No Yohane baptizilɔ ni. No miibaptize Ghana fɛɛ, bɔ kɛ wɔtɛ. Aloo esɛɛ wɔtɛ. Ona, ni Yohane hu etamɔ Yesu. No hewɔ ni maŋbii lɛ sumɔɔ esane lɛ. Ni gbɛi ni ji Yohane lɛ, bɛ nyɛle akɛ Yohane lɛ jeee nɔ ko bi. Etsi waa, ni mi lɛ lala akɛ lala, akɛha mi. Akɛ mibashwe. No nɔ ni yɔɔ mli lɛ, mashwe. Efee bo taŋ oo, ŋɔɔ naa oo, mishwe. Yoo, bɛ nyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug lɛ nɔ live. Gbɛkɛ nɛɛ lɛ sane baaba bɔ ni abaala ahu ni ŋwɛi baagba bɔ ni shikpɔŋ baa mli shi fɛɛ mli lɛ tsuinamɔ aloo jeee nakai. Shi Yohane, mɛi hu yeɔ odase akɛ Yehowa Nyɔŋmɔ ewo onɔ yɛ lala mli, shi obɔɔ ehe shi ni obuɔ mɔ hu waa, bɔ ni abe ni eyɔɔ lɛ. Ni mɛni hewɔ ni ohaaa ni mɛi ana akɛ he fɛɛ he ni obaashɛ, okɛbaashi otsitsi akɛ bo ji Yohane, bo ofee nɛkɛ, Adams Awo mɛi ni tswaa bo naji kɛ nibii, mɛni hewɔ oyeɔ ehe shi baa kɛbashi ŋmɛnɛ lolo lolo yɛ ni Nyɔŋmɔ kɛ bo eshɛ nɛɛ fɛɛ? Yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ tsui yaa naa. Mi daa nɛɛ miwiemɔ kome pɛ ji enɛ. yɛ nɔ fɛɛ nɔ kwraa mli lɛ, tsui anaa, because je lɛ mli lɛ, aleee mɔ ni fɔɔ. No hewɔ kɛ onyɛmi ji mɔ ko, akɛ adesa eŋɔɔ, shi akpeee lɛ. Hewɔ nyanyɔŋ kɛ nyanyɔŋ daa nɛɛ, esa ni amɛfee mɛni, amɛshara amɛhe. Esa ni onyanyɔŋ kɛ onyɛmi yɛ nyanyɔŋ daa nɛɛ nyɛŋɔɔ. Daa nɛɛ esa ni ana onyanyɔŋ. No hewɔ mi lɛ kɛ mitee maŋ mli lɛ, mikɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ fine, because heloo ko mli lɛ, heloo ko mli ni. Mɔ ko mɔ ko nyɛŋ etsɔ lɛ dade. No hewɔ mikɛɛ gbɔmɔ adesa heloo ŋɔɔ shi akpeee. Yoo, no hewɔ bɛ nyɛmimɛi, wɔbra afi oo ni ewie nɛ. Shi ni mile kane lɛ, mile kane ni onukpai yɛ mli tamɔ Sosi, Okuogan, Django, Bidɛ, kɛ Warrior ni etsɔ esɛɛ, kɛ nibii. Awɛlo, ni ota shi nɛɛ, omɔ kane yɛ mli waa kɛbashi he ni eba bianɛ nɛɛ, bɔ ni. No hewɔ kɛ shidaa ko yɛ, wɔnyɛŋ wɔshi Awɛ sɛɛ, kane lɛ, bo ji mɔ ni etɔ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli, kane ni afeɔ fɛɛ, nyɛfainɛ palɛ mli nɛ, lɛ ji Awɛ. Kane ni onaa ni afeɔ fɛɛ ni agba jɔ fɛɛ, ni yɔɔ fɛo, lɛ ji Awɛ. Bɔ ni, wɔmiifee nɔ ko nɛɛ ni Teshie mli, kɛ gbɔi ni yɔɔ maŋsɛɛ fɛɛ ale shi akɛ, Teshie afi lɛ, ekomefeemɔ kɛ toiŋjɔlɛ ji nɔ ni yɔɔ mli, aloo president, jeee nakai? Nakai. Yoo, no hewɔ bianɛ ni wɔshɛ, akɛni Dada Yohane efee lalatsɛ, ni egbɛi kpele jeŋ koji ejwɛ fɛɛ, ni ele, okɛ olala yaa jɛi aloo Teshie nɔ amɛkɛɔ yɛ, ni amɛkɛyaa? Teshie nɔ, Teshie nɔ, ni kɛ mawie nɔ ko about enɛɛmɛi, sane lɛ fɛɛ ji akɛ, kɛji ekolɛ mɔ yɛ omaŋ mli, ni enɛ ji nɔ ni efeɔ, bo efata mɔ aloo mɔ mli. Because Yohane lɛ fɛɛ ni mikɛ mashwie, mashwie, mala, mala fɛɛ, ekolɛ kɛ kpashimɔ lala po diɛŋtsɛ, enyɛ eshɛ he ko. Ni mɛi komɛi hu kɛ shɛjeɔ amɛmii, ni taflatsɛ, wɔ Ghana maŋ nɛɛ hu pii hu kɛ shɛjeɔ amɛmii. Ni efee bo naakpɛɛ, aloo eŋɔɔ onaa akɛ nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ yɛ omaŋ nɔ ni obaa support ni wɔ fɛɛ wɔya wɔhiɛ, because ejeee nɔ ko gbonyo ni. Shi mɛi hu naa lɛ tamɔ, bɛ kɛ ola kpashimɔ lala, bɛ you are nobody. Ni nakai nii nɛɛ sane clear yɛ wɔnyɛmimɛi gbɔmɛi diɛŋtsɛ ahiɛntsɛ amli. Ni yɛ Yehowa Nyɔŋmɔ dromɔ naa, wɔle akɛ ebaahi. Ni ole nɔ ni ji lɛ, obaaje ewande. Shi kɛ be lɛ shɛ, obaakɔnta mli. Oh, bye bye. Yoo, shi ofainɛ yɛ shibaa mli. Beni ogbɛi ekpele maŋ ni mɔ fɛɛ mɔ, yoomo, bikɛ oo, bikɛ, ni tsɔɔ mɔ fɛɛ mɔ kwraa le bo, ni mɔ fɛɛ mɔ lɛ lala. Nakai nɔŋŋ okɛ gbeɔ yɛ abi. Ejaakɛ tɛlɛ ko mli naa akɛ otswa yoo legelege kɛ sɛɛ piɔŋpiɔŋ. Nakai nɔŋŋ aloo oye yaa sane nakai hu? Maŋbii toɔ ni amɛle. Omi lɛ, yaa sane lɛ, obo lɛ akɛ, dɔɔ, bɛ slow, oo, tsara. Yoo.